Iti baet ti panakaybayag ti signal number 3 iti probinsya ti Abra, gubway iti Bagyo Emong, nagtalinaed akalmado ti panawen iti nagmalam, kanibilang ti PDRRMO, a kontrolado ti sitwasyon, gapo kadag iti nakadadaan a mabalin a maipaay kadag iti apektado iti bagyo. Addan dagiti pakpakauna a report seknanti dinadael ni Bagyo Emong iti benneg iti infrastruktura ken agrikultura. Iti initial a report agdagop meten ti 181 families tina-i-report a nag-evacuate ken 284 a pamilya ti isolated manipod Kidawen San Juan kalaksidan pay iti paset ti Buliney. At dagiti report tay iti livestock, agriculture sector, dagiti balay, ang palang talaga considered nga major on major iti epekto na. Dagitoy submitted, reported nga damages nga anya palang may declare ko mga state of calamity. Dagitoy nga reported nga isolated areas for consideration ti airlifting for the relief operation in coordination with Office of Civil Defense and concerned agency like Philippine Air Force so that imang provide iti chopper. Prioridad met ti DSWD amay kanti food packs ken hygiene kit dagiti internally displaced person wenno IDP wenno dagiti evacuees a nagtalinaed iti evacuation center. Adu ti simampat apo nga family food packs tayo at dati around 6,992. Thank you ti Philippine Police no kasi isu dagiti duwa nga truck dati na usar truck ti DPWH kan Air Force no kanday truck ti opisina isu nga sinmangpatan apo di 6,992. And daytoy rabii or no bigat apo tagsapa o may metten day another 6,800 nga magapu ti Enroc. Iti ili ti lagangilang agdagop ti 105 families manipod iti barangay Agat, presentar, dalagisen, poblasyon ken laang ti apektado ti bagyo. 46 families iti daytoy tinagtalinaed iti evacuation center. Dagiti outside evacuees wenno dagiti nag-evacuate nga ad-adda a pinili dati nakipagnaed kadagiti kabagyanda ti nakaawa ti food packs manipod gobyerno probinsyal. Force evacuation kami ma'am di Rabi alas 11 ti Rabi ma'am. Di kapig sa ti todo ma'am di Rabi. Bakto kami di kay paiyas di yan ma'am makulong kami gamin ma'am. Badi kami makaruwar gaminin ma'am no mapupok kami ma'am dumakkel di karayan ma'am. Ay kadakkel nga yamanin mi ma'am ta dalat tanayat nga tumulong kanya mi ma'am. Alaksidan ti lagangilang adan dagiti pakpakaw na a reported evacuees manipod iti ili ti San Juan, Danglas, Salapadan, Tubo, Manabo, Bukay ken Bangged. Sumagmamano kadagitoy tinaturong ti grupo ti PDRRMC iti panangidaulo ni Vice Governor Ann Bersamin para iti panakaydanon ti pakpakuna at tulong. At dadagi jay kaprobinsyaan tayo nga datoy kinapigsa ti current ti danong ket at dalata dagiti masapol nga ag-evacuate. Isu ngamin apo ti SOP ko dagita PDRIM nga bagana ito'y MDRRMC. Masapol nga ag-evacuate kayo. I-force kayo nga ag-evacuate tapno ti kayat ko 0 casualty. Awan imatay. Iti biyang ti gobyerno probinsyal nagtalinaed a nakapreposisyon dagiti heavy equipment iti sangwanan ti Kapitolyo in kaso kasapulan. Naka-standby met dagiti panakabagi iti Philippine Navy ken Philippine Coast Guard manipod iti Office of the Civil Defense in kaso kasapulan ti water search and rescue operation. Jessica Boreta, Balitang Solid North.